Tere tulemast, legendid! tere. Nii, Naksti, alustame London sessioniga, refresh ime siis kellaajad paika ja vaatame, mis meil tänane päev toob, eks ju. Isiklikult väga excited ja jälle kell 9 õhtu tuleb FOMC statement siis, Federal Fund Rate on ju, mis on kindlasti nagu ülihea põhjus, et see turg jälle korralikult shake ida seda turgu natukene, ütleme niimoodi. Väga hea ongi see, et põhilised uudised, mis täna tulevad, on üldse ainult dollari indeksile. Noh, tegelikult nii ainult ongi, sest JPY uudised on ära olnud. Öösel nüüd, kes siin treidisid Audusti näiteks või GVP Audi, siis Audile tulid high impact uudised, tänu millele tegelikult kell 4 öösel siis meil toimus päris volatiivne liikumine. Õnneks siis meie kasuks, ütleme niimoodi, saime mõned take profitid ja stop lossid break evenisse panna, on ju. Nii. Kui ma nüüd dollari indeksi lahti võtan, siis tegelikult esimene asi on see, et ma lasen nüüd maha. Nii, ja siis tegelikult, mis mulle koheselt silma jääb, on see, et kuidas me oleme hetkel seda price action'i printinud, eks ju, ja mida me oleme reaalselt siia tegema hakanud, on see, et ütleme niimoodi, et siin on väga ilusad equal high'd. Nüüd see bounce, kus tuleb, on tõesti nagu super agressiivne koht, et ta pole isegi päris nagu mingi imbalance 50, ta on mingi imbalance 38, mis on väga nagu siuke veider koht, ütlen ausalt ära. Aga kui follow tada kogu seda price action'it, siis hetkel ma ikkagi endiselt veel müüksin, dollarit, ehk siis eeldusel, et me alguses ikkagi tuleksime, sõidaksime nendest equal high'dest läbi, eks ju. Seejärel, kui me vaatame natuke vasakule, siis oleks vaja leida selline order block ja tegelikult mida näha on, siis siin on meil väga ilusasti hakatud süstima siis seda bearish price action'it, eks ju. Ja selle järgi lähebki paika. Esimene alert paneme siis natukene enne seda viimast institutional candle'it ja natuke üle siis selle kogu liquidity, et seda ma nüüd tõesti ei usu, et me lihtsalt kukume dollariga alla, arvestades veel seda, et mis uudised tulevad, et kindlasti kellel on nagu tehingud sees, siis nagu arvestage seda, et Dixil on väga ilusad equal high'd ja see tõenäosus on ülisuur, et me siit ikkagi läbi tulistame, eks ju. Jah, ideeliselt lihtne Asian high'd välja ja seejärel ikkagi sooviks näha, et dollari indeks natukene tasakaalustaks seda price action'it, et esmane range siis ikkagi, millega töötame, oleks siin, on ju A-st B-ni ja kindlasti imbalance 50 on selline koht, kus kui me hakkame sell offima, siis alati hea koht, kus võtta partial profit'id, eks ju. Nii, kui nüüd Eurosti peale panna, või natuke võib-olla räägin, et Eurosti mina isiklikult eile ei treidinud, mul oli küll limit order paigas, aga see jäi väga, 3 pipetti oli limit orderist puudu jäi, tegi uue high, me otsustasin limitile delete'i panna ja tegelikult tuleb välja, et see oli väga õige otsus. Nüüdseks, mida tegelikult Eur prindib, samamoodi jälle mingi super agressiivne koht, eks ju, kui ma panen siit natuke väiksema timeframe'i, siis tegelikult on näha, et see koht pole midagi nagu nii random, vaid siin on selline, kuidas ma ütlen, siin on selline huvitav candlestick, kus me näeme, et meil on toimunud ilusti sell-off, mis siis võttis välja liquidity, ühtlasi lõhkus ka väiksemate timeframe'ide struktuurid. Ja nüüdseks on meil reaalselt väga, kuidas ma ütlen, väga nagu bearish price action, millel on siis ülipalju equal low, on ju. Eks tegelikult see tõenäoliselt, et Eurost nagu ikkagi alla tuleb, on päris suur, on ju. Ja arvestades seda, et meil on ilus target siin, siis tegelikult tahaks osaleda ka selles sellis ja esimene selline reaalne koht ja hüpoteetiliselt paika panna üks siuke order ongi siis meil, et meil on Asian low'id, ehk siis see on meie liquidity target, see on see põhitarget, kui me selli otsime, siis tegelikult me ei tahaks näha, et see indeks teeks niimoodi, eks ju. See oleks nagu selline, et ta võtab meil target ära, et siis nagu polegi väga midagi sihtida, eks ju. Et ideeliselt esimene alert tuleb ümber selle ala meil ja eeldusel siis seda, et meie Asian high'd ikkagi süüakse välja. Seejärel me näemegi tunni aja pealt, 2 tunni pealt ikkagi seda price action'it, et ta jääb meil bearish suunaga, väiksemate timeframe'idel väike distribution. Ma tõenäoliselt otsin ise endale välja mingi limit orderi koha ka. Siia max discounted kohta, et ma hetkel lihtsalt aja kokkuhoiu mõttes ei hakka seda tegema, et ma panen trade room'i ja seejärel ikkagi shortiks ja kui ma vaatan nende range'i, siis ma tean, et tegelikult me saame väga ilusad risk-reward ratio'ga tehingud. Ruumi on, mänguruumi on, et ei pea isegi väga nagu hulluks minema sellega, et
väga palju lubab setup minu arust, tugevad targetid, aga ainuke nagu point ongi selles see, et me võiksime ikkagi need equal high, low'id, vabandust, alles jätta. Ma ei sooviks näha midagi sellist, et see nagu väga ei kõnetaks mind. Hetkel on promising, vaatame edasi, kuidas ta lihtsalt siin paari tunni jooksul käitub. Võimalus on, kuna me teame, et meil tuleb kell 9 õhtu alles siis Eesti aja järgi nagu väga high impact uudised, et me siis reaalselt kuni senimaani me lihtsalt olemegi konsolis, teeme igat pidi liquidity't juurde ja nii edasi, et see on täiesti reaalne, et te peate mõistma, et ikkagi uudised on nagu need põhjused, et miks need turud liiguvad, või noh, need market maker'id siis. Nende jaoks on see hea põhjus, et davai, hakkame nüüd toimetama, eks ju. GBP USD väga sarnane eurile, et järjekordselt, mida me näeme, et kust me bouncime, ilus order block, konstantselt ikkagi, noh, me oleme ikkagi ultra bearish, võib öelda küll niimoodi praegu. Seda suunaga, samamoodi kõik need timeframe'id ja candlestick'id, me näeme ära, et nagu me ei ole suutnud reaalselt kõrgemaid close'e teha, vastupidi, konstantselt bearish, all on näha super ilusad equal low'id, ehk siis tegelikult see suund, ma loodan, et te saite oma nagu mingid profitid kätte, mingid 1-3-le, siuksed asjad ikka hittisid tegelikult päris ilusti ära, sest hetkel tõesti nagu buy tehinguid kohe GBP USD pealt vaadata oleks nagu väga, no ma mõtlen niimoodi, et mina ei tee seda hetkel lihtsalt, sest pigem on see price action ikkagi super bearish, aga GBP USD-l nagu mul on kuidagi nagu keeruline seda entry kohta siin ära tuvastada, võib-olla esimese alerdi ma panen siia, siis varasemasse order blocki ja jällegi, et kui me seda sell tehingut siit otsime, eks ju, panen peale, short position niimoodi, siis kindlasti meie targetid ikkagi peavad säilima, vaatame ka risk-rewardi poolest, et see on selline 1-3-le, 1-4-le, et Eurosti puhul on tõenäoliselt leiame täna nagu ilusama setupi, mis siis risk-reward ratio poolest ennast nagu välja mängib. Nii palju GBP USD-st. AUD USD on nüüd, nagu ma siin kõne alguses ütlesin, siis kell 4 ööse tulid AUDile uudised, tänu millele siis me ilusti sõitsime take profitisse. Nüüd ongi siuke seis, et TP1 on hit, meil on tegelikult teised targetidel paigas, ma ei tunne, et ma peaksin hetkel nagu kõik tehingust välja securima, pigem ongi, et las ta sõidab, stop lossid on break evenis ja tulebki vaadata, mida me teeme, sest nagu targeteid on ülesse poole ja hetkel on nagu palju lubav see price action ja meil on entry ka nagu väga on point. Nii et see, et jah, mina tõesti tunnen, et kui ta siin sees on, siis on päris mõnus. Vähemalt see 1-5-ni, et see 1-5 on ka siuke huvitav, et meil on see max range siis nagu aastas peeni võtame siit praegu. Ja siis, kui ta tõesti nagu siit üle ei hakka minema ja dollari indeks ja ajaliselt meil on siukses kohas, kus me saame aru, et noh, pigem ma võtan ta välja, kui ma lihtsalt nagu hakkan ülemäära riskima, ütleme siis niimoodi. Aga hetkel jah, veel on aega, kindlasti nagu mainiks ära ka selle, et AUD-ustil on samamoodi tegelikult väga ilusad equal low'id ja tegelikult see trend, nagu me näeme, on ikkagi väga nagu bearish. Tuleb neid asju meeles pidada, hoida, et kes tahab, kes tunneb, et nagu ta on siin tehingus sees, mõtleb, et no ma ei tea, et dollaril on ikka ilusad equal high'd, et no sõidab läbi, vaata, et siis nagu feel free ja võta partial profit'id, et ei ole üldse hullu, et ei pea alati saama nagu to the max, et tähtis on ikkagi stabiilselt kontot kasvatada, eks ju. Ja sain eurile mingisuguse setupi valmis, mis ma nagu julgeksin trade room'i panna. Pannangi kohe teile selle teatepulga üle, sest mul need põhipaarid ära käidud, alerdid on meil kõik paigas. Jah, ega ei olegi siin pikk juttu, mis me siin ikka heietame. Kui kellegi on küsimusi, siis nagu alati, bring it on. Okei, vahele öelda seda, et kõik aru saaks, et kui dollari indeks võtab nagu suure trendi suuna sisse, nagu ta võttis eelmine nädal, siis ongi siuke aeg, et põhimõtteliselt 2 nädalat dollari indeksiga oled range'i keskel suht, asi nagu uhab ühele poole, sul pole otseselt mingid top-notch setup'e, mida leida, et kõige parem on mitte treidida ja kui sa leiad tõesti midagi head, millega teie Eestel ka arvamus ühtib, et siis sisse hüpata või siis samal ajal kaubelda nii-öelda teise paariga, mis sul võib siis ollagi selleks juhuks, kui dollari paari ei saa treidida näiteks. Tänud. Legendos. Üks moment. Nii. Okei. Ühesõnaga setup on selline. Nimelt siis
saime siit alt bounce'i, nagu näha, siis see ei olnud väga tugev. Breikisime siin tunni aja peal struktuure, moodustame low'sid. Aasia haid on üleval olemas. Siit alt piisavalt tugevat jõudu ei tulnud, et breikida nii-öelda seda haid. Ja üldsegist nagu jõud tundub niisugune suht nõrk. Overall oleme nii-öelda siis siin pikemat aega alla sõitnud. Muidugi siin on ruumi, et veel üles tulla. See low on meil nõrk. Samuti, no see low on tegelikult suhteliselt tugev, aga meil nagu näha siia alla me võime ka veel tulla. Aga hetkel nagu mulle meeldiks seda müüa rohkem kui osta. Ma ei riskiks kokku rohkem kui 0,5%, kuna see FOMC meeting on tulemas ja üldse nendel päevadel nagu enne siis seda FOMC meetingut ei ole kõige nagu siuke meeldivam price action. Aga hetkel nagu, mis ma siin näen, näeb isegi suhteliselt norm välja. Arvestades see low siin on nõrk, võiksime siit täiesti vabalt teha uue low. Mis ma tähele panin, on see, et meil on siin likviidsus on ju, mis sai siis välja söödud. Me tekitasime siia, ma olin eile isegi siin tehingus sees, ma paisin seda täpselt siit kohast 1.90 tunni aja imbalance ja Aasia load siis. Me jäime siia redutama taga normaalselt ja tegime equal high'sid on ju ja siit saime bounce'i, sõime välja ja siis hakkas see nii-öelda allatulek, mis breikis siis meie tunni aja struktuuri, samuti ka 15 minuti struktuuri ja nii-öelda smart money pattern on siin täiesti nagu olemas. Ja nüüd ma veits läksingi siin lähemale sellesse nii-öelda institutsionaalsesse küünlasse sisse. Meil on Aasia load olemas, meil on Aasia haid olemas, mõlemad on olemas. Täiesti vabalt võib ka toimuda allaminek, siis alles ülesminek, siis võime nii-öelda lüüa tehingu sisse ja siis tulla alla. Samuti võime ka siit üles edasi minna, nagu ennem nägite, siis ruumi on siin normaalselt, aga hetkel riskiksin kokku nende kahe tehinguga või siis valiks neist ühe ja riskiks 0,5% või siis jagaks 0,25, 0,25 niimoodi, et rohkem ei riskiks. Võite isegi vähemaks tõmmata riski, kui ei ole kindlad. Aga mis ma tegin, ma läksin 3 minuti peale ja vaatasin veits, mis siin Inceptionis toimub siis ja panin tähele siin väikest imbalance'i, mis siis oli samuti, see oli vist 5 minutit, ja ma olen märkinud ära endal selle viimase nii-öelda order blocki siis Wikist Wikini ja siin sees on siis imbalance ja märkisin ka ära nimelt siis stop lossi, ma tõstsin siis 6 pippi, et oleks nende haide peal siin, nende haide kohal, kui me peaksime tulema natuke kõrgemale. Et samuti märkisin ära ka siin on imbalance ja natuke suurema timeframe'i peal on siin see order block, ehk siis kogu see movement, mis läbi pressis, et on ära märgitud mul väiksemad timeframe'i kohad. Ja teine tehing on siin üleval, mis on 5 pipi stop lossiga. Mõlemad on suhteliselt normaalsed tehingud. Risk reward on täiesti paigas. Siin nii-öelda siis selle week loan'i ja Aasia load'ist läbi on 37 pippi, 1.6-le, teine on 1 peaaegu 9-le, 8.88. Et jah, selline setup julgeksin panna trade room'i hetkel nii-öelda siis, et sellida eurot. Et tundub minu jaoks isegi suht normaalne, et julgeksin limitit panna. Aga ja, minu poolt praegu kõik. Evert, vaata, sul on chatis küsimus ka vist. Jep. Ma alustan nii kaua. Ma käin ainult GBP Audi üle. Oota, ma vastan kohe küsimusele. Nii, ühesõnaga Evert, kes sellisel kujul 2 treidi pole õigem, siis juba üks suure SL range'iga trade sisestada. Ja, sa võid ka nii teha, see sõltub kõik su manage'ist. Ma lihtsalt märkisin endale ära nii-öelda siis 2 potentsiaalset tehingut, et ma
nii-öelda siis ei ole veel ise otsustanud, kuidas ma selle panen. Ma nüüd hakkan mõtlema, et ja muidugi on ka täiesti norm panna ühe suure SL-iga, et sa lihtsalt vähendad oma risk-reward'i, kuna kui sa nüüd sealt esimesest imbalance'ist, mis ma enne märkisin ära, panna stop lossi siis sinna ülesse, see on 12,5 pippi. Selle weak loan'i, mis ma ära märkisin, on risk-reward 1,3-le, natuke vähem isegi 1,2,97-le. Et sa lihtsalt vähendad oma risk-reward'i. Et jah, muidu võib muidugi, aga mulle lihtsalt meeldivad natukene suuremad risk-reward'id ja täiesti potentsiaalne, et me ei jõua selle ülemise treidini, mis mul on seal, kus 5-pipine stop loss on, selleks mul on ära märgitud 2 erinevat tehingut, sest et Aasia loodest see ülemine tehing on 15 pippi. Me ei tea, kas me saame nii tugeva jõu, et me jõuaks sinna üles. Aga jah, kindlasti, kui tahad, saad ka nii manageda, jah. Nii oli mõte peal. Eilsest treidist siis nii palju, et nagu oli räägitud, meil oli suure timeframe peal, nagu daily timeframe peal oli ka suur order blokk, kus me ootasime seda nii-öelda bounce'i, eks ole. Ootasime bounce'i sellest küünlast ja kui nüüd läksime väiksema timeframe peale, siis leidsime samamoodi, et meil on ka tunni aja peal siin see order blokk. Stop loss oli ennem paigutatud palju madalamale, sest GBP paarid on volatiivsed ja andsin veits rohkem hingamisruumi. Aga kokkuvõtteks tänaseks on meil esimene trade, nagu ma olen ka trade ruumis siis andnud teada, kuidas mina enda treidi manageerin. Sellest tehingust on 50% välja võetud. Siit me nägime siit vana nii-öelda siis institutional küünalt, eks ole, order blocki meil ja samamoodi ka inbalance'id. Ja siis sellepärast oli see nagu key ala, nagu kust võtta mingid profitid, eks ole. Kuna mul on suures pildis ikkagi suund bias on ülesse GBP audiga, senimaani, kuni meil jääb see low siin jääb püsima, eks ole, siis nii kaua on bias üles, eks ole. Ja re-entry tänase päevaga, vaatan, kas mul läks see sisse. Üks moment. Ei, mul ei aktiveerinud see trade veel, aga miks ma seda vaatasin, siis see oli viimane nii-öelda siis 15 minuti peal see viimane order block ehk siis bearish küünal ennem, kui me siis selle 15 minuti struktuuri breikisime, eks ole. Nii et sellepärast ma markeerisin selle ära endal. 5 minuti peal on siin veel inbalance'id. Nii et suures pildis selle teise trade'iga, selle re-entry'ga maksimaalselt tahaksin siia 5 minuti inbalance'id näha hinda ja siis saada nii-öelda siis tugevat reaktsiooni, kui me nüüd siit kohe praegu ei saa, eks ole. Et jah, sellest trade'ist esimene trade on meil veel sees, 50% jookseb, kui tuleb break-evenisse, siis mina olen juba kasumeid siit nii palju võtnud, et kui see trade peakski tulema stop lossi meil, siis ma olen ikkagi 0,25% kasumis 2 trade'i peale kokku. Nii et ja parimas nii-öelda siis stsenaariumis me võtame selle tehingu siit kaasa, liigume siis kõrgemasse levelitesse ehk siis suurema timeframe peal 4 tunni ja päeva daily peal, nagu siin on märgitud, eks ole, on mul huviala siin see psühholoogiline level ja meie 4 tunni order block siis. Et kui me vaatame sellest swing high'st, swing low'ni uuesti, eks ole, siis me ei ole isegi 70 ära tulnud, et me saime siit 61 pealt, saime reaktsiooni, tulime alla ja nüüd ideaalis siis liigumegi üles edasi siia ülemistesse huvialadesse. Sellepärast see oligi nii-öelda swing trade mul ja aeg näitab nüüd, et homme on meil suured GBP uudised. Tahaks, et selleks ajaks oleks juba hind palju-palju kõrgemal.
meie entridest, break-even'is, võib-olla isegi kasumeid võetud ja kõik, mis peale uudist juhtub, on siis kas break-even või veel suurem kasum. Nii et GBP Audiga on siuke gameplan. Vaatame, kuidas välja mängib. Muud ei olegi, et nüpeldame. Thanks, Kevin. Nii, tere ka minu poolt. Oh, sorry. Räägi. Mul on üks küsimus. Ma ei ole päris kaua aega siin grupis olnud. Väga tundmatu sõna on order block, mis see ennast kujutab. Order block on institutional candle, täpselt sama asi. Okay. Tead vist? Aga jah, mina tõlgendan endale seda niimoodi, et institutional candle on see nagu nii-öelda see FU candle, et ta sweepib mingi low enne või high, vaata, et ta võtab likviidsuse välja ja siis liigub teises suunas. Aga order block on see, mis on nii-öelda siis rohkem nagu range'i keskel. Ma kutsuks seda küünalt siin üleval institutional candle, kuna see võttis selle likviidsuse siit välja ja order blocki koht oleks rohkem kas mingisugune selline ala siin. Põhimõte jääb samaks, võib-olla institutional on siis nagu rohkem manipuleeritud siis äkki või? Siin on pigem viimane bullish manipuleeritud küünal ülespoole enne droppi. Okay. Ta on jah nagu vastassuunas küünal peale siis suurt nagu kas kukkumist või tõusu, ehk siis vastassuunas küünal, ehk siis see mängib tulevikus suurt rolli, et kust me võiksime siis tehingut vaadata ja kui see klapib teiste nii-öelda kinnitustega koos. Right, thanks. Davai, aga tšekkame Bitcoini, et me oleme siis endiselt selles bearish liikumises, millest me oleme rääkinud. Täna öösel Eesti aja järgi siis me käisime isegi alla 40 000 natukene, kus siis Visard lendas grupis kohe aktiivseks ja palus osta siis, või soovitas osta altcoinse, mida ma ka tegin. Et praegu on see, et see ala hakkab juba vaikselt sobima selleks higher low'ks. Muidugi, mida peab tähele panema, on see 38 000 peal see likviidsus, mis meil siin on, see istumas siin. Et allapoole ruumi on veel kindlasti tulla, aga kuna need on hodlid, siis nagu ma väga ei papsi, ütleme nii, et see on hetkel ülevalt siia alla 50% retracement, see on krüptol suht nagu tugev FIBO level tegelikult. Ja jah, nagu siin ennem jutt oli, et tavaliselt seda maksimaalset discounti vahest ei tulegi, et ütleme nii, et siin see 78, 86 ala on ju, et futuuridel ma muidugi näen, et siin on ilge käpp, et seda võidakse muidugi täita, aga see tõesti võib jääda kaugemasse tulevikku. Et peab seda nagu peales pidama. Aga põhimõtteliselt hetkel ongi niimoodi, et me oleme siin intraday peal saanud siit 39 000 pealt hetkel bullish liikumist, mis on ka siis mõjunud teistel altcoinsidele hästi, et kõigepealt see mõjub siis ETH-le, XRP-le, Link, Litecoin ja sellised suuremad nagu coinid. Et praegu tasub vaadata, mis me siin teeme, et kui me hakkame ehitama siit vaikselt üles nagu 43 000, siis mis struktuur meil siit üldiselt võib tekkida, et meil on A, B, C ja siis tuleb umbes sarnane asi võib olla üles, et see on üks stsenaarium, mis võib siin nagu juhtuda meil. Aga kindlasti on veel ruumi allapoole tulla, ehk siis peame seda meeles pidama, ehk siis praegu mingisuguseid margin ega futuuride treide ei soovitaks võtta. ETH siis läks meil läbi selle strong support likviidsuse, mis meil siin oli, et see oli suhteliselt nagu loogiline käik tegelikult,
et ta jäi meil siin 26 2650 alas praegu pidama ja kuna BTC on sellises, noh, hakkab näitama vaikselt juba bullish marke, siis ETH kütab juba ilmselgelt nagu täiega ülespoole ja arvatavasti saame siin 3000 alas mingisugust edasist reaktsiooni. ETH, BTC on endiselt key leveli juures meil siin, et peame meeles, et ta liigub meil ikkagist ülespoole. Et ETH-d põletatakse ju aina iga päev, aina kogu aeg ja seda jääb nagu vähemaks nii-öelda supply'd, ehk siis supply'st tingitud, supply vähesusest tingitud ETH shortage, ütleme, tuleb ja siis tuleb hinnas suur liikumine, kuna nii vähe ETH-d on lihtsalt turu peal. Ja siis see muutub kallimaks. Nii, ja XRP täitis meil selle wiki ära, on hetkel puudutas 86 senti ja saab samuti Bitcoini liikumise tõttu praegu bullish liikumised ülespoole, aga on vara veel hõisata, et see on nüüd siin meil uus mingi support ala, kus me hakkame üles liikuma. Ehk siis allapool 75 sendi juures on veel huvialad. Kuid XRP BTC näitab juba vaikselt, et ta tahab hakata siit alast üles ennast ehitama. Aga noh, täpselt samuti ei hakka ennast kordama, et oleneb Bitcoinist. Siis Wizard soovitas osta FTX tokenit, FTT. Et see on suht loogiline käik, et see on põhimõtteliselt minu jaoks fundamentaalselt parem kui BNB isegi. Et kuna ma ise kasutan FTX-i rohkem praegu, siis otsus nagu osta FTT tokenit ja hoida seda seal FTX-is on suhteliselt mõistlik. Esiteks, kuna sa saad siis enda tehingutelt nagu natukene seda maker-taker feed nagu madalamaks ja asja potentsiaal on tõusta ilmselgelt üle $100 ja nii edasi. Siis soovitas osta Uniswapi, et kõikide nende hodolitega peab peales pidama, et allapoole ruume on veel tulla, aga kui need on hodolit, siis ei pea selle pärast väga muretsema, eks ju. Et Uniswapiga oli siin mingi SEC case, aga see on ilmselge mingi manipulatsioon ja jama ja see nagu ei heiduta, ehk siis see koht, kus praegu osta on suhteliselt nice, et suht ilus supply ala siin. Siis BNB soovitas samuti osta, et kuigi Binance oli siin igasugustes raskustes regulatoorsete asjade tõttu, siis samal ajal tegelikult hind ehitas ikkagi ülespoole. Ehk siis BNB-l on väga suur nii-öelda ökosüsteem koos PancakeSwapide ja kõikide asjadega, et see on mitte nüüd sama lahe kui ETH, aga see on ka tegelikult päris lahe ökosüsteem. Ja küll ta läbi nende regulatoorsete katsumuste siis nagu püsima jääb, et nagu ega BNB ära ei kao selles suhtes, et Binance on ikkagi väga-väga suur asi. Siis VeChaini soovitas ka Wizard osta. Täiesti ilus graafik hetkel, et teades, mis altcoinsidega hakkab saama enne bullrun'i lõppu, siis see on suhteliselt soodne aeg, kust praegu vaadata VeChaini graafiku järgi, et me oleme siin ilusas supply alas. Muidugi saame ka allapoole tulla, aga see väga heidutaks, siis ostaks lihtsalt juurde. Väga sood, ja on küll. Ja H-bar muidugi käis siin jälle siin buy alas ära. Ma tudusin sellel ajal öösel muidugi, aga hommikul ärksin üles ja tegin väikse ostu ära, ehk siis H-baril need targetid on ikkagi üleval pool ja neid ma ootan. Wizard soovitas PancakeSwapi ka osta, ehk siis Cake'i, et see on ka tegelikult pole paha, sest et PancakeSwapi kasutatakse ikka päris palju ja kindlasti see ka arenebki
omaette edasi, et ma mäletan, kui ma sellest keigist hakkasin rääkima, siis ta maksis mingi $3 või midagi. Aga jah, rohkem ei ole midagi. Ühesõnaga, mina tegin sellised ostud, eks igal ühel on enda lemmikcoinid ja põhimõtteliselt praegu ongi üpriski soodne aeg osta coin'e. Kuule, mis Solist arvad? Solana, ütleme nii, et kuna ta tegi suhteliselt suure sõidu ära, et see on suht hirmus graafik minu jaoks praegu, et muidugi ma tahaks oodata, kuni ta võib-olla äkki tuleks ja sotini ära, aga muidu ma Solanast arvan ainult head ja see peab maksma ilmselgelt palju rohkem, kui ta tegelikult praegu maksab. Aga lihtsalt mind hirmutab praegu see, et ta tegi siukse korraliku lennu ära, et ma ei tea, kui palju ta retrace'ida siin nagu võib, et seda ruumi alla tulla on. Pigem vaadata Bitcoini järgi, et kui Bitcoin hakkab juba ennast korralikult daily peal üles siia ehitama, et siis et siis võib nagu osta küll. Aga ja parem oleks, kui Solanat juba nagu omaks varasemalt, aga jah. Ruumi allapoole tulla on, ma hetkel nagu vaataks ja ootaks, kuni kogu turu üldine seis hakkab minema bullis poole. Ehk siis nagu siis oleks kindlam osta minu jaoks. Sa said vastuse. Solana ostmine oleks praegu põhimõtteliselt siis, sa ostad mingit projekti, mis on juba all time high'des, aga need projektid, mis Marko enne mainis, nagu näiteks VeChain või asjad, need on täiesti, see on varastamine siukse hinnaga saada siukse projektiks. 10 senti, Ja, et selles suhtes pigem vaadata alati coin'e, mis on sügavalt punases ja fundamentaalselt tugevad, et hoida ära nendest projektidest, mis, nad võivad fundamentaalselt tugevad olla, aga mis on just hiljuti mingi haibi saanud, sest targad inimesed müüvad siis vähem targematele, kes siis all time high'dest ostavad coin'e, et kus see kõige suurem haip käib tavaliselt. Aga fun fact muidu XRP kohta, kes neid hoiab ja kes ootab seda suurt nii-öelda pumpi on ju. Ma vaatasin tagant järgi 2 bull run'i, siis võrreldes teiste altcoinidega on XRP ikka julm lääger, et seal enne novembrit või detsembrit ei olegi oodata mingit nii-öelda siis suuremat liikumist. XRP USD, kui sa vaatad eelmist bull run'i või üle-eelmist, et suhteliselt koha peal üles-alla, et see paraboolne move toimub üldiselt XRP-l seal alates novembrist. Jaa, eelmine 17 tõusis detsembris ja siis tõusis kõik. Ja, et selles suhtes, kui me vaatame... Aga see on tõsi, et XRP on lääger muidugi, jah. Ja, et... Ja kui tuleb, siis tuleb täiega. Et vaadata neid, mis on max discounted alades. No XRP-ga on see, et 75 sendiga seda saada ja sõita juba... Ja 70 senti on väga hea hind. 75 senti ja sõita juba 1.50-ni, mis on nagu ilmselgelt fillimata ala, kus ta tuleb. Et see on juba päris normaalne gains, sellega võib rahul olla täiesti. See ei pea ostma siin mingi... Ma olen kuskil Telegrami grupis, kus mingid tüübid otsivad mingi ultimate shitcoin'e, mis tulid 5 minutit tagasi välja ja siis nagu panevad sinna pappi ja tahavad 1000 tiksi saada iga kord. Selles mõttes 99 korda saad proovida, äkki ühega tuleb. Tore, kui meeldib, aga ma ei tea. Ja vaata, kus see Bitcoin dominance charti pealt hind bounce'i sai. Iga selle leveli pealt, mis oli ära markeeritud 42, 44, 40 ja nüüd sellest, et ennem kui need altid hakkavad normaalselt pumpama, siis ma arvan, et Bitcoin saab natuke jõudu kõigepealt, et liikuda all time high'deni
ja siis me näeme nii-öelda siis dominance graafikul seda allpool seal 30 juures, et arvestades siis minevikku ja seda nii-öelda struktuuri. Siin selles 35 alas peaks olema juba nagu Ei no, need on siuksed kohad, kus tegelikult nagu on mõistlik võtta kasumid altcoinidest, sest siis, kui see graafik liigub ülesse, siis on rohkem raha Bitcoinis, kui alla, siis rohkem altcoinides. Vaadates eelmist bullrunni, siis see BTC dominance chart sõitis ikka detsembris korralikult ülesse, kuna kõik See oli BTC bullrunni tipp ka detsembris. kõik ostsid Bitcoini, vaata. Jah. Wow, mingi Aga ilmselgelt siis ju kõik lendas altcoinsidesse ära, onju. Et jaanuarini. Dominance chart näitab väga ilusti, mis nagu toimub. Nagu arvestades siis minevikku et võib tuleviku hüpoteesi paika panna, et millal, kust, mis raha välja liigutada ja kuidas, sest üldiselt nagu minevikuga tulevik siis riimub, vaata, et ta ei ole täpselt sama, aga ikkagi. No praegu ongi täpselt see, et vaatad, me oleme liikunud lihtsalt alla selle dominance chartiga, kuna BTC ei ole enam see mingi ainus krüptoaine. Ja me olemegi siin huvitavas hinnalevelis, kus nagu tegelikult eeldaks mingisugust bounce'i. Et vaadates seda, et siit võikski nüüd tulla tegelikult ju Bitcoinile jõud taha ja siis siit tampida nagu konkreetselt siia alla. Nõus. Ma mõtlesin, mingi taoline asi või midagi. Võimalik kõik oleneb, kui kõrgeda see pullbacki teeb, sellepärast, et sa pead arvestama, või me peame seda ka arvestama, et mida rohkem aeg edasi läheb, seda rohkem Ethereum areneb edasi ja seda nii-öelda rohkem ta võtab siis raha ka enda peale ja ta on altcoinidest nagu, ta on ka üks altcoinidest, nii et ma arvan, et väga palju seda nii-öelda altcoini dominantsi on just altcoinide poolt Ethereumi pärast. Ei, see oligi see, mis me rääkisime, mis hakkas siin rohkem rolli mängima siin märtsis ja värki. Kui see ETH tuli ikka väga rohkem teemaks, siis see dominants kukkus ka. ETH-sse ju voolasid väga suured papid sisse. Igasse ökosüsteemid ETH-l ju arenesid põhimõtteliselt viimase aastaga. Minu arust. Et ETH-l olid smart chain, see on juba alguses peale olnud ja värki, aga seal mingisugused developerid tegelesid mingite asjadega, millest mitte keegi aru ei saa, aga nüüd sa nagu näed, et ETH peal on konkreetselt äpid ja mängud ja veebilehed ja igast asju. Et see on nagu next level, et see on nagu ilmselgelt natukene teissugune siis varasemast bullrunist, kus ETH ei olnud nagu nii teemaks. See oli lihtsalt nagu siuke mingi lahe smart chainiga coin, millest enamus ikkagi aru ei saanud tegelikult. Jah, et Bitcoini sa reaalselt suures pildis nagu väga ei kasuta ju. Sa hoiad seda samamoodi nagu sa hoiad näiteks mõnda maavara nagu kulda või hõbe, vaata, et see läheb poodi kulla eest sai endale ostma, et sa hoiad seda, sa tead, et suures pildis, makropildis siis nagu see väärtus tõuseb, eks ole, Ethereum on reaalselt nii-öelda siis platvorm, mida kasutatakse, ehk siis seda nimetataksegi tänapäeva nii-öelda internetiks, et mis loob reaalseid võimalusi siis nii-öelda siis läbi selle blockchaini tehnoloogia, et siis kuidas me nii-öelda siis selle tehnoloogia poole pealt edasi areneme, et mis on see next step on ju, et see on üks osa järgmisest nii-öelda siis evolutsionaalsest sammust ja me liigume sinna poole, tahame või mitte, et meil on võimalus praegu nii-öelda siis selle lainega kaasa sõita, mitte vastu pushida selle kuulates mingid, ma ei tea, iga inimese arvamust, sest väga tihti on niimoodi, et üks nädal, üks kuu inimene, suvaliselt ütlen, et inimene ütleb, et ma kuulsin, et hinnad lähevad üles ja järgmine kuu ütleb, et ma kuulsin, et hinnad lähevad alla. See ongi jälle see, et inimene investeerib oma raha
projektidesse, aga mis ta ei investeeri, on oma aega, et sellest aru saada. Ja sealt tulebki üks suur nii-öelda miinus sisse, mis suures pildis nagu on see loto mängimine, kui sa ei saa aru, kuhu sa investeerid. Ei saa kuulata ju kedagi, kes pole vähemalt 7 aastat tegelenud. Mul oleks ilmselt endal Bitcoinis mingi 100 milli, kui mul oleks reaalselt poleks kuulanud kedagi. Teadsin juba 2010, et see asi lendab kogu aeg nagu olime selleks valmis, aga mida rohkem teiste inimestega suhtled, siis tuli nagu sellised mingid naljakad kommentaarid, et jah, mingi krüpto ja muidugi krüpto lendab ja lõpuks hakkaski see naha vahele ja siis lõpuks sa hakkadki mõtlema nagu, et okei, äkki ei lendagi, hakkab teiste arvamus muutub oluliseks. Aga tegelikult on see, et absoluutselt igas valdkonnas, ükskõik mis see on, jõusaal, krüpto, whatever, treidimine, kõigis asjades sa kuuled kedagi, kes on kauem tegelenud, et Mampsilt pole mõtet krüpto kohta arvamus küsida ilmselgelt ja sõbralt ka, kes sellega tegelenud pole, et see on mis kindel. Ja 10-12 aastat siin need tsüklid käivad rahulikult, et keegi pole hiljaks jäänud. Absoluutselt ei ole hiljaks jäänud, kui sa praegu teeksid oma esimesed krüptoostud. Reaalselt. Jah, järgmine kuu isegi. Hüppadki niimoodi, et bullrunni lõpus alles 3 kuud hüppad peale. Teised kõik mingi pea 2 aastat, 18 kuud igistavad ja sa hüppad 3 kuud enne lõppu hüppad peale, paned kõik kapitali ühte tugevasse projekti, mis on just mingi 70% pullbacki teinud ja siis võtad 3 kuu pärast välja raha. Peas jõuludel peale juba. Ei no asi on selles, et näed, sa olid siin detsembris, vaata, mingi sõber tuli, rääkis sulle, osta Bitcoini, davai, ostsid. Peaaegu 4 aastat, 3 aastat läks aega. Ja näe, saad ikka profitis. Nii, kui sa ostaksid nüüd, nägi siin tipus, ma ei tea, sa vaatad 4 aastat ja saad ikka profitis. Ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi, sellepärast, et see on matemaatiliselt üles ehitatud. Probleem on lihtsalt selles, et inimesed ei handli oma seda kortisoli taset ära, närivad oma sõrmeküüned otsast ära ja stressilevel on nii kõrge, et selle 4 aasta sees, et hakkavad lollid otsused ehk siis müüd põhimõtteliselt maha. Ei, no muidugi sa vaatad iga päev blokkfooliat ja nii edasi, sa peadki ära unustama, siis tulevadki kõige paremad nagu tulemused või sa nagu teadlikult unustad ära või midagi süükest, et sa muidugi tead, et sul see olemas on, aga sa nagu ei vahi iga päev mingi paaniliselt, et äkki ma peaksin maha müüma ja mingid süüksed asjad, et need on vead, mida teeb põhimõtteliselt igaüks alguses, kui ta just rakett krüptokursust ei osta kohe alguses ja sealt pihta ei hakka. Näiteks. Ja näiteks. Eks kõiki neid inimesi saadab erakordne edu, kes kunagi investeeringutest raha välja võtta. Mitte nüüd kunagi sa ikka võtad, kui summa on sul elu muutev kasumi poole pealt. Aga kui sa investeerisid sinna raha, siis sa pead olema leppinud sellega, et sa võib-olla ei saa seda tagasi ja kui see on kaotanud väärtust 5x, siis sealt ei ole mõtet seda välja võtta nagu, et jätta see sinna, tegutse edasi, loo tulu edasi kuskilt majalt ja one day see võib täiesti vabalt täiesti plahvatada 100x näiteks. Ja ei ole ka mingi siuke asi, et saad 10. palka ja siis paned kõik selle sisse, et äkki reedeks on topelt, vaata. Et see on ka ikka absoluutne idiootsus, mida algajad põhimõtteliselt teevad. Ehk siis kiiresti rikastumine. No ei tööta niimoodi. Sul peab olema mingisugust lolli õnne, et paned all-in ja sul läheb hästi. Ja no see on kõige allem asi, mis saab juhtuda tegelikult, vaata. Võidad ka siinni sessa kord. Et loodan, et mitte keegi ei tee nii enam. Keegi kõnes iga päev, siis ei tee keegi lolli otsuseid. Jep, fundamentaalselt tugevad projektid, dollar cost average, 3 korda võid investeerida igasse projekti, kui langeb juurde. Vaadake krüpto chatis seda faili ka, mis ma panin, et seal on ka huvitavad projektid lahti seletatud, miks ja kuidas ja et äkki saab mõni inimene häid ideesid sealt.
vaadake, hoidke krüptoinvesteeringute grupil silma peal, pange kas või see notification, et kui midagi tuleb, siis jah, saab omad järeldused teha. Aga ma ei tea, minu poolt kõik tänaseks, ma arvan, et tõmbame otsad kokku ja